wasinyo goteba ng'ene linino ne bisio biri bya kawaida mbura bone ego to across the country alright nsengi mabone mbura ngutwere na bura nyor ne linino ono to kusabanga tebasa kuleto bubi ereto buya bwoka no buya gokia sabareme ni mayete chinga kibunechi tore serikali negena tukubage kubatoka oboyo bwerigori rike gokia sachinsemo rinde abarimi banyara ko bakweneke batumira oboyo batimaite gosekorwa ewodi ya Gisusu oboyo boikiro oboyo boikira se sub county ito yes ya nyari bali masaba yere masimba maite masimba nere town to bwate to gwetogerie ase constituency ito right ntwa rera se serikali nene sengencho ntwa nyoranga oboyo bubwachire kire constituency na ntu kutora abarayi banyari bali masaba tukabwatra namo no mujumbe omoke omasimba yes amo nomo shimiwa manduku tukabulire nde nyari bali nentu tokwenda nyanshongo batambe kujikuhi koruoro ne constituency ne ngao toinyore ono tuinyore amane mbato letro boyo yes ange 150 bags and we are hoping ngoreta bali naendo bonde yes kuna inchinate eti abantu bebodi ane bono mbali kwenda nyanshongo bakwenda nsali masimba bagora banyore ngoboyo 2500 bwe serikali bwaikiroro inde banyari gosimekera ebimeli byabo abantu basemo gondo yes biemono sana no tugusanga amunarega yaturarigireria abere atatu umwishimiwa aso kwenyori tu mwanchu murigeria maite kitoko barabona barayigaria ase ebinyorosa ase chiwode amagendero CP ninu arengete mwananchi kawira dali ko butoranga amagendera ya national government estima transformer yatekega ari Gisusu nayo wakirwe simwa mwishimigo igwa bona nayo gwaka obochebu agwe nchirora kerabda okore okubwatana amono omochumbeliro nyara ko kwenekia abuna estima nyara ko bagikurana ase ensemo area for the sake of mwanchu murigire ensemo ki chire devolved ase a constituency kubwatekana na oboteneri bwa county aboteneri bwa county ndubwate chinsemo chinyinge yes cheri county etenerete chinsemo chinde echi serikali nene etenerete yes ona bono asensemo ya mache korosi chinsoko koleme bisima na kwene kinga macha atokironye mangane chitangi ntoira chiskuru aina mangane county amangane chipare gotobaga ine amone serikali nene chipara njiro bono buna bono kuyogora makoli ena mangane county ko make sure nga chipara chiri cyarenge chitarenge gwete kakare yes makoli nara aba chief bakarosire wa assistant chief ka barangiri barasa kabisa isirimbi yabugwa village roads jibono ni chi county chitenderete lakini chipara cha national government njiro chibono chikotumeka mainly na inde no chirigeria sobo gale ni chinene chire ko bochichinde chetumete toko budget engusuga ka budget ya kasini to uraga parake wakabeko morom nensemo ya agriculture nehero no era se county nensemo ya ECD no era se county alafu ndubate nsemo ya health chinya gitari chetu chi dispensary chetu no chire mata mangane stimegara se serikali nene amangane chi school chetu chi secondary chi primary o chira se serikali nene wana butobaga inego lakini serikali county nera ebwate 20 binge sharia biamono sana marago baya bono kero kenda yo kwale kuburinga para nere kuruga ga ibwate gatongo getekenena na bira nyarikane ngatari mweshimiwa kwa yakora igere ase ensemo area national government lakini ndi bia umweshimiwa nyara kwa baga komanya engane yiri ko nyara kwa baga ndakora kwenyeri umurari ya misi serikali nenenenke chonsi chigokora mirmamo alright oshimiwa we constituency ito Dr. Daniel Manduku amona aba MC batano imenyari bali masaba twinsi yo to kare bintam wono mwananchi ga kubulri go re transformer unabone transformer nera aliye se ito getengere geteri yabege tuwo itanya gukore gashi abantu bakonya kombona ki iga geteri mate transformer yabege tunjanya gukore mirimo wono igo ba expecting inchi buno murai nimbu atinga ne yes transformer koreki na nje ongo bwate gwetera so mweshimiwa Daniel Manduku
unawono na ante tingi transform ya getengreiri wango igane chekoriki necherose kubono wikatubwaterane serikali enene nkelinde binto nonya so kwenyulibuka egenda nabo kira serikali onye tinjo gali ground ndebe pare ya salikire une para nere koru Geteri junction yagenda paka Geteri market mwiso nde boda boda wante ni bakamboli mbere asali na kitoko kala utako to kwando muske manduku na kwana na manduku akataya mumbwale kagoja ngoja ligireria pia wana sana kwa watra na kuika kubao. All right pia wana sana mheshimiwa Anthony Kirage aso bwangoiga ntwali gekira mwaso etobisi ase chi serikali chi county nkora babugeri twarenge esimi otanga misi utakora tiga maitaga budget tugutumia bone igana ga supplementary karatiga ngo ntungu seransa tori tunara ko batugwetia AI to iri tunyara ko batokora amagendo so far so well kagete serikali go se budget ya nyara ko begwetiwa eyo mwena nete chi priority go chia se chi wodi chino otimaiti anene ase wodi ya gesusu priority nere yeye ne budget ya sokira kero kende na meroberiki ya magendo wacha kiroro mbia muno maralia misia se liswali elio ya magendra se wodiane right itanga ni ntagete ko gotebinga nyuma totara ikere budget yo mwaka uyu kerena swete gari ase assembly amona ba misia ba minto twensi ntwanyorete budget ya ticket warro tokarosie gento ke korkunge supplementary tugatema ko beko boncho libo kase binto biritu aroche na ntunga ekembi yakere kimbo bekere tukabeka chibesa budget yetu ya maega nja ntwanye tema bona nje nanye tema ke kando siri no nchipara chiri konya chia kodriki chia salekira se wodiane para una ya kemo kama borangi onanye rosi tutraso makoyo we this financial year that is para ya friends gochi irungu para ya kemo kama para ya nyamache monga gochi bobasi mate ona nyerosi tutraika this financial year para ya lionkoba erega lime ya gesusu ona nyerosi tutraika this financial year para ya mesabisa bigochi riasibo era around 5 kilometers nero na nyerosi ne para nero ekoroku Narco road ekwenda nyamesocho seitonka nero na nyerosi tutraika se budget ya yo mwako yo ne para nero ku Geteri market ekwenda paka Keani nero na nyerosi gwetera ase supplementary to it last time so ekina kitu anyarte kuikera litangani ona se budget ya bone gana litubegiti bintu ebingorro because ebintu mbiro na rwaneti lakini bigaeta mwaka uyo moyuka ukangitani kidogo kunangana igite ko bikora unabona dispensary ya Masabo nanye minyogiti sana ikuru before this financial year lakini umwaka ugeka kwera na senge chune serikali na rongwe banga ya lengi noroche na bayitu alenge mugavana no muyo lenge wono ngoburukani tu alenge bintu binde tonyora nge bintu mbire choka umwaka ugeka otonyora but this financial year ntubangite gokorra abantu bayitu bintu biri twaliete chira una nche challenge yekwamboli seitalia asengurwa amona abantu bayitu bagesusu ndobwate challenge ya amache na bwate challenge nene asengenjo kero kende emyaka emenga abarayi bachire kubuli chikura se ward ya negesusu nonya se constituency kero bagwika se ward ya ne ko bagote yabantu nga tomaito muchando ino na amache nonya nje kero na ward chikura nabona amanyete ngo muchando uli abantu bakorera amaene noro ono na nje na liete iranga ngo soega ali gendo ndali gire mono na gento ke kwa mache amune chinya gitari chito chiri dispensary chiri imeye ward yane ni chipara cyo chine kawaida no kwegora makoli now ase budget ye abonega umugabo no ito na ntwa kwana nere togateba kwika tuare equal distribution of funds across the wards kire ward to ali chibesa cha magendro mugabo na gancha tokabaga kire ward tonyore 39 million tokamanya koruo tokamenta 3 million konya tu abekira se supplementary chi basari tokachimenta this financial year chikaba 5 million that is plus 39 ina vere ange 44 ya 44 million now chibese chi asenge chona chitwa kete sabu ye budget
inchense me nene ase chibese ichi onchiwe gitase ase nsemo ya mache ni chipara ni chinyagitari Mushime kiro gukwanera igoro ya mache usitwa te bantu seniri amonembura timetia mache ana ali pipe ose na for a long time gekwera ntubwate garia amache uyu mina mache ta yete gari ale pipe ya se wodi yao se wodi ane mache ta yete tare piped isipokuwa mache naro e water scheme nere kurukura macha se itali uche nero ba temete kidogo ko sambaza mache kuchinyamesocho aya ndakaenda kuchigiteri nainde with the time nonyibone ka bantu ngorra baringa macha ali tali kwa kukurumata aliko kwenda se chinsemo chiri abege tuchi pipe na macha ali taisa ini asengencho aga wikera abanda bake n'abanda abange okonyoranga mbabu ati nonye sito abantu bakunya misocho sito asengiboire bakwenda mache kuya machero cha sakoro kulia gesora asa atambe kuru tunigoro pakanzi batirimo kuchimata ara twara abantu bagosamba amache nechibunda ogende kyo miti naro bakwenda atambe kulia mache otire chironge igoro ekisimongero kyali mitwali no moske professor Ngeri myaka eliko nya mache ataraba devolved acha se county akara tware kasuro macha ali nonye kara ali tarakonya abantu bekironga mana masabo mbone iga mbegete chibesa se budget rinde make sure nga macha ali aikerera abantu ase this financial year ngonyora ali ase ensemo natigairi next financial year naron koleki nkore go sambaza igo seito anene mono no atotware embure ya mache gago tokonya nge wiki emuchi wiki bere anyara kabaga kwara timate mushime osa macha ya murobire tubege on the ground because nobate asa macha ya gwa kukorwa bado gali asera macha gali no aguchukwa kwa harusi wo robo sase na ro aguchukwa kumuswa lina nyara kabaga kero matike mushime kero kwa na iko chi dispensary nchirali chinyinge tubate nonye enyagitari ya moi gesusu igerenga gite level 4 only level 5 level 4 nenya kitali nene antonye kwanere ya kumete sana gusi current no era se wodi ya utimanyeti have you tried to revive enya kitali bune dio meaning atebwa ate machale pipe usigaro ro igara makosa tenda ira na sense mo ile swali tangane mutamisi amache ne challenge nande nago tebi out of the 39 million na bekire ebesa enyinga ka sense mo ya mache ase this financial year ninta gete kole macha asakoro committee yere gitunu igorari committee primary ekira banjini bache tekolia mache banyorte amacha aratoke ga committee ndobote special school ega ali para igoro bakanyora macha arari na ara mange mono tokaigwa nanga ma agesima keremu garia lakini kitangi chitokararia primary igoro so that tosambaza macha ali atrimbo kuchiria trimba atrimbo kuchiria uchungu na kuchi giteri junction ngule mande gisima kenda asakuru kumasabo this financial year nimbegete chibesa choko limegisi masabo abantu ba masabo igoro gitunu igoro gisima kekerale mwali getrimbo kia mache gochi masabo maate roche amacha ndaga ende kuchirio ngata nonye tubate kwerende gali gisima kende masabo ire nene sana so tukate ngate ba mache ne dispensary ngoche very soon gali so dispensary isa gocha lenyora mache tayo nanda era toranyore challenge agesimangero kyali metu asakuru kugeteri primary no MCO mutangani gekanda gegakorega engakenke gekaira gegasarika I think winto mbiro bya sarikite kerana leta banjiri bagante gesimangeringa konyara gokaraki gekonyara koba wono na haroro nimbwate plan yoko chakolime gesimoro ekengao maybe next financial year ekerana akorera na manganaya ne chinso ko cheto na chiyo chichire se condition giterembe na tarra chinso kange ikomi echimbe gita se budget ngochaka gochakorosi wango iga kera chibesa chia sokire chinso kecho na chia bantu bategemete wono ngateba rende kingonya kwake sabu yo kole mebisima tigana haro ndarosi chinso ko chiria elinda bantu baitu banya konyorra macha ngaria koto agete sabu yo korosia macha ya ebisime bitu tagete kolema so igo rio ngata water project ninyebe gita se budget masabo I'm going to drill a borehole Kiomiti amona rio mena water scheme ya Ramacha World not World Bank you said yataka ko rehabilitate macharia but tokatwaro muzozo wo mugondoro nomanye taba songo balikire bayibure mu bwate shida land dispute so
unfortunately maka withdraw nonye World Water Day no twakorete garira macha but na chetenga gamba no waziri tukaigwa nanga mangana alingo solve tore so next financial year ninkagertenga amangana yangwira ni tore elinde toro cia machari 50 million cyarego chako konya bantu baitu konya ba masimba ward sipokuwa mangana yo kongusana ne chinde mero sindo sigetende mero sana mheshimiwa nalika iga ukobuli libolia gutagoro nga kefosoro batanga bolia ngo mheshimiwa izia wenga omo women rep gwetera sike ganje gianga afungi batomoroberio bukurema ebohol ase ensemo ya masimba ngige kogera kero kende amacha akuburinga macha ya masimba nachiko bagosabo cyase wodi amon biamono uyu boli riswali ringi ya sana na ndenta gite kumwiraniriga okubwatira na bwito twensi balia baraito chorense pakase serikali nene ntu agamba no mo women rep agantebi igatagete kobeka egisime gitangania se sub county town sub county that is Masimba aroshi abeke gisime chiralia eyiga dache go saba abantu abamenyi bali bamenyitaralia bamenyite gari Masimba se town next financial year ngochari kore makisusu gari chiro nande na de abantu ngo women rep nanchete ko kombekere gismekemo ase budget yae next financial year bono women rep antebi ase every financial year ko bisima bitatu bona bono ngo korale bisima bitatu iyi Masimba ime yali bali masaba bono na intwe gotokonya next financial year era je kokonya abantu ba Masimba bo yebono sana mwancho mulige sanga amo na intwe anene margo bono gwetera seribuli ya gratubate omweshimiwa tukwanira mangana yechi TVET ime award yago irenga chiro mheshimiwa mbwate chi TVET ibere iye ku lia tirimba ere nchoro goralia kiomiti alafu ntobwate getacho ere gali getacho primary ekoro ku bakonyeruka resource nere arenge korere TVET tobwate ibere choka ime award status ya bonere yo mheshimiwa umayete amatemu abana mpa korati mate guso kwa patrikere getambukero gose kwere getambukero ndiyo ko make sure nga bali batachiete ase chi university gose chi polytechnic chi enrollment na kire currently na status ya na kire ntobwate challenge nene mo especially ase chi TVET cheito a challenge igecha kare tukuru ase county facilitation gochase chi TVET cheito nerense in fact mbono tokonya go sugumanga ase budget yeto begete tobeke chibesa nonye chi basari choko sponsor abana bali no ne banga nkende geta kire skuru eyu ke okorra nonye practicals tonyorenga e county nguruere besa nke irinde isira masomali chi TVET cheito abana yengo genda bale bona bono ntobwate buna getacho resource ne bwate eshida ya balimu nonya wanafunzi nabakesana bali ntu agamba nimbato morobero bogo chako bwatira na barayi baito elinde to semi abana bali batali konyora gose batachi konyora grade biyago chimotwa maybe bali nonya bali banyorte grade bibikurumaga biri bitanyari ko bahira nonya college gose university bagenda ali bayifundisha mangana y'ubufundi ne bano bo kuagacha ne bano bo soni obo carpenter asengencho nonya serikali nene ni noroche ngo ya bwaterandire ko korosi chi institute cheto unabona roche Kisii National Polytechnic ya beire nene ntwate yendekero kalia ngo bwaterana turamana bagambe baito ko make sure ngatwa nonya se chibarasa tuasemiri abana bali isiko banyorete biredi bike bagenda se chi TVET echi banyorre nonya bomanyi bwo bubundi erinde bache kwenyorre ngeri yabo weterane bigeri byabo mambia. Is it mheshimiwa tu integeta ku understand na mwanchu muri kerekenda understand requirement kiro maite to gotangane biredi birende birika kero kende bali ba dropiri ne mangana kwere na obo semi tuwa magoko na kumanya requirement ne ro mangana school fees na bintu binde gwetani maybe mangana indaga na bintu binde ase chi county school fees nkaitera benki sana because county government ngo ketere for party school fees here enenake endera be maybe around 2000 or 2500 yes yebono sana ichinenda tutagete government ekoleki ruja sengencha bantu mbara batali kwenyara ase binyoro bitu na kero kende bategete ko baba gutwara ubumanyi twarorire naratarire kaiga gusiga narononye TVET chindo konyora bagakabe bukiri kabisa bagota ntabungiweta nganga natwara ubumanyi bwa plumbing ubumanyi bwa carpentry na bintu binde
kiro kende nenseme eyemo ebwenete koba gekurigirirwa mheshimiwa kiro kende buno koira na guchia se wodiago na bora chiko bo kurigiria buya nande na ki status ye chitiveti echi kunyara koba kwimukiwe linde nyara koba kugendereria na gamba no mu waziri witu education right ande bwango igango mutalinda za chitiveti chire wodiane so that tuende tuligirira chi challenge chirororo yes una mangana chibesa na gotebi na bwate challenge kurwa se county gochia se chitiveti cheito so that tumanye na ki na nkaye county ko beko koboko erinde esira se mangana ya ye chibesa yes inki tuwente ku improve so that na into to attract no nya bana bali ko tena ki igaro to iso kogenda na to konyeka mo especially go to equipment kiri chiko konya bana aba kusoma so wango iganingiro mu waziri ase chitiveti chire wodi anibere rinde torora na ki torabwatara na mone county na bananchi pia mono sana tokwana igoro ya amasomo ICD centers so ICD centers mheshimiwa igotoro chenga almost every public school ase constituency ase ward nigo esirire amone birasi bia ECD awiso kuligiria timanyete gose naboko twatu rough estimate in terms of the distance na tarire na itase gitigantanya ko bingoteba imarago ya bono ngai konyaro mwana moke kabisa we class KCD ugotara almost 2 kilometers para ase highway pare nene kando ye para iga oenda guchikoba ga go join class kia ECD naki the current status ye virasi na abarimu nakyo ugendreta oyo mento misi amangana TVET amangana ECD yes na bwate challenge rene sana na inde yuono ngoi wetero nya bali mbata gete ko gombe all right yeah mangoiga unfortunately virengere bi serikali ye county mbere ikirana buya mo especially county yetu ya Busongoiga abali mu abataka ko goma na sengencho yo gutaka no mesara right na inde mbaro bali gitu batanya ko iru permanent mbaro korre contract for more than 5 years yes babwate a lot of question marks na ki serikali na kieto rengreti now kire school every primary school ne wende kutwara ACD class right egona kumirengo mwana atare 2 kilometers yes na se ebinyoro birito kurubuna nchase ngurwa ngonye nyamesocho ACD class nere nyamesocho ali ekusaba abana banyamesocho liaisoe nero kiomiti ikenye oende masabo every primary school in every sublocation actually ECD class nero abutinga getiko sene ward yana maybe somewhere county naro kuno school chikotoka una nche ase ward yana na se budget ya mutua nimbegete birasi ECD because na ara taribune school nero kureso primary yes abana bago somere class kitagete kogo kiomogete kapisa ngebwati no yicho ya abana bali babwende gutware class ni chicho cyabo nimbegete chibesa se budget ye yo kwaga che class KCD ase primary ya lieso yes na ende nimbegete yo kwa ase primary ya Chiwobi primary amona Kiomiti special school ekara na chete Kiomiti special school aronga nyoranga abana igo bago somera chibao babwatani ke magogo une birogo bune class class kero seria magogo yes na magogo na are birogo so ngaranga nere buya asenge njuno cha bana bare batalikorra watali kwenyara abana abale maru no bago soma igalia ono a challenge yunga teba elinde ngimprove amangana ya ACD every financial year we kando osi birasi at least 3 ya ACD amone chicho cha ACD elinde by the time ngokore tamwe naboko nyona agachiro nye birasi kianda yes asichi primary school cheto naboko nyona na isire ko bimugani byonsi no nya baimsi barure maga mbatema baromba rosi birasi bikebike yes but in my ward ngate birasi chi primary school lange 9 chitabwati ECD classes abwa sendengratinga nindo osibitatu yes every financial year piemano sana naregiga na kiaro kwa message nerega era gotebanga chipara mheshimiwa especially para nero gotebra ya
ria iso aha otanga akorokwa Vincent Barongo otanga epara ekwenda guchigeteri junction igesali gitamono mwishimiwa koranche karaira nonye egetambukire tu yukonyebeka nonye ne mora muyokera iteka epara inero nakwana yes. nanye mention kare epara ere serikali nene naende nero ngwetera na inje guchika ekeranke guchi chibutambe no ngweta geteri junction guchigiteri nendaka epare ya maene uno mo oyo minta kwandrabu nesaligete naende yabere bube ono umo chumbe nagambete nere agateba ngo chare timaite ko seberane ku rumumbu ngoira narenge ache ko koligereria amangane ipare yu nimde no so miringa bwanko igangorosi gwere asenge ncho naende ngonya gotebinda abantu baitonga kiregende kwe kwenda ne budget epare yu na roche ne bekira se budget ya kera igo mirobiri hainere anda we na asenge nchembro na ero yatwagana ni epara ya beire bube mapema lakini ninkwa neno Mheshimiwa Manduku ni mwae tengo ntegerare nando gento Mheshimiwa Manduku aro miango tegerare 20 alright narego kurunga beri konchwangi kurwa egesusu die nyambanezi die church na agotano ari meyo murobere lakini riswali ria yakoburinge para ya getacho gesusu ochia ria nyambeche ekanisa nonye piki teli gweta mushima it's very true epare yu epare yu telibia ipare yu igona nyebegete kerokende ndiro president yachete ase ward yane kerto bate mkaming yo mwaziri machugu ase chipara chiri na ta tugunchore chiro sigu ase ngencho yo mkaming ya machugu na begete pare yu ase chiri na chorete unfortunately na hare mbure gatua ekere chinde chikorosi kumbono begete korosi parelia but ntagete ko tebi omwaki kura ogetacho oyo wete pare ya igari SDA ko rugesusu SDA yagenda ria nyambeche yachigosoka rio rori epare ni yebegita se budget igo bwangu igabona chibesa chigosoka epare yu ninye priority asengencho na engineering understanding epare inembe onje na eta kwenda matanga alinga tigegari gatana ko korbe sana Calvin Mugusu agota Mheshimiwa Ngundi Kirege. Thanks kwa kazi nzuri ogenderete gokorera abantu baito bagesusu ward tokagenderete amaya ekera ogenda tokabukubeka emerobiri amagendera Dominic Nyabuto kuruchinse mocha kiumbu agoteba umeshimiwa gendere amonegasi enki yanega kurunga Joseph Okongo mokogoti na mwalimu wa bagota no barime yomoroberio asante sana kuruchinse mochiria chia chironge mheshimiwa ndika turasukake chinsa chereke gimaiga kurwase award now development oche amane county kugocha ase obotene rwe county igogocha kwa wakilisha abantu bagesusu wikiraboniga abange bagotebanga meroberi ndete yeragendere kirokende yamagendro gati yabo kwenekia buna kirokenda abantu barikirwe ime county onye kiombekerekia public service board ngiranya kwa biko ba in place ndo wate challenge yo mentamisi omwete county service board nere kolika abakori mirimo be county na ndo nyeteyo igonde teyo rari ku county no yento aba MC ngo chandu tora misi na kitu tarari ka bantu na kibunyagitari bataratangazwa lakini gwikira bone ga nonya bari mu ICD there is nothing that can go on onye a county service board tarakora ki tarari ko bone ganto ekina nkero kere kotini naende nonya mugavana ngonya komutaitolo na ki aki anchira na mangana ya ere bwango so that service totware service board inya ego cha kogera abantu baito unabona chinyagitari kitu njibwati abanyagitari nonye level 4 yane yagesusu na agenda mwisonde nonye mugabana na agendo banyagitari mbayo abaro mbaligo ani yokonyoranga bali bakora mo gasona botuko obara bake nonye pharmacy ko nyoro monto buna bono gesuno omonto no yomo orase pharmacy monto takobera mambi naenda bere butuko amina bere mo gasona botuko so amangane service board ento tagete na to chandete chinkro cheito onye ndrianya ari kane kine kekere to tuare service board erinda abanyagitari bali ikwe abantu bali nonye abantu baro bali taire nonya abachoni babwente ko replaced abantu banyora mabagase ngenchu sikali amaene amisi abantu mbabwati gasi isikali abantu mbachandikite naende abantu bakoreru nintu aba
abarai bari to chodre yes yorende ntubate challenges county nande we are hoping na service board ne chetoke irinda abantu baitu banyora mabaga sengencho anya bari baso ma county chinde oisikoli ronya magazeti labda yichi gazeti na kirege ndabako nyale county getangasite imirimo kabisa lakini enda bangana bako nyakol bari gele county ya Kisii kigene anyway tigango example kimo Nyamira nja tangasa mabaga lakini abantu ba Kisii county bakaru baga apply Nyamira aba ba apply naende mbarobe wodi ane bachete bagandika kimujimiwa to apply Nyamiro no injira nero ratokonye tusugumere wono enche ngatema kora suguma kujali kanyoranga kire county ego lika abantu ba yabona sana beauty sarange onchagu korua emonga ota watching live ngwaneli omweshimiwa naende emomborelie what about chi talent injira nero kusumuro binera abekire wokwene kyonyaje koba gako support chi talent ya nto morobero noro more especially sports tournament nero ntagete guchaki very soon guchako support talent ya football yes ntumanyitenga michezo nero twakatwarika no nya bangi naba baito maite aba mama na maokoro mbaga cheziro no nyumupira no mbaka minyogire kale ebintu kemna birinto tagete ko revive so that twanyoranga talent omonta abwate tiri gusira bosa ndo bwata basani abasani bamanyite amangana maneno yosani ndo bwata abantu no nye bodi ane bakiro obisi by the way every Monday ngotoka ndo obisi na abantu bandi bagali yoko nkwani na kontebe michando yabo abantu barakiro obisi analia okonyora no mwana muziki otageto bokonyi erinde anyale kwimukita talanta ya igoro yo gotera abantu bali na have sponsored them some of them na haraba unganishire na muziki baito unabona bao babji na nyora vijana virali bimaete corrupt kabisa I connect them with those musicians irinde baba support na barabu babu ate studio chabo na nyega county mo governor itosi Mbarati na gari stadium studio nero na tebya abantu ndebwenshi umanyite gotero ndebwenshi wato ne bane gospel onye gotagete ko record actually county soki we sponsor you otere rinde talanta yote basa gusirira bosa ikondo gwate meromerio yo ko make sure abantu bali babate talent to aba sirire njirende onsi n'abantu aba ndebwenshi gwate talent especially cross word yani tiaba cho bishi they register themselves so that mambiende kende kubuka onye tugotware talent show to manyana ki duwata abantu bamanyite babwate chitalanta kire tofauti babatagete gusira igontore tayari gusira chitalanta na mangane tournament gabwanga gago kibeka tore no tournament county nyerongo chere very soon kaite era chiko era December tuja kujitaka November go December bimono sana nariga okorukwa kefa kefa getanda batanga chisebei umweshimiwa chiri chikwenda Eramani state kichire nabo igo chiranero echiro era chakiwe gati kabera agwo angeno mubagera mani elinda abantu banyara kwa bagusanga asoboncholigwa Eramani ya Italia nduwate chire geteri umaite naro Eramani na Eramani nerere Italia marita mwenali ntubwate uri mu serikali uri proposed ko bekwe chiro aina mangana tura isaranse ne kenyoro to akesabu because yabete proposed be chiro echombe ni nchego to ara public participation nabanya kenyoro linde to iwane gose igali ntobeke chiro echombo ro sengi chaba masai maite no bakore no nyamabere no akoni guseita na into no to kole maso bali ke to anyoro no nchibando igali no to gochireta twa so aina mangana nda isaransa mana banya kenyoro iwane torona ki ntonyore chiro gali moino Eramani Omweshimiwa antakete otobeke biyachi budget ya etiwa currently gere 39 plus 5 ya ikwere ndige go change 44 ebese nayo kwegwa kero kende kwa beka mubuke lire gwachu kwa bakorege kero abantu mbarega nonya bagaba nyakonda bagotanga omweshimiwa epare ngi utari kongera aba murabanga agagirinde banyarosi esoke uchimwe umaralia misi mwe mona series swali elio mate na bolira Tanzania abantu na iwete no nyomo seneto ito onyonkaga gukwana amashimo onyonkaga gukwana ngatwairu chibesechi tochitumeke bya besechi omwemsi etali guchiye ukoboko nyaya chibesechi egasi ombo maite gasi omwemsi
no ku make sure nga e budget yeli ebekiro asenguru award inkina kingo beka se budget so that amagendra akorwa se award yane. Yes. So inche igomanye tinga chipara gete chira se award yane ngo chibeka ndi chiri chisare gete ngo chibeka da se budget une pare iko gulia nyambe cheyu iko esare gete kurumaya konyano nyentra so ya assembly ya kolitiki ya ringimbi kana so ya assembly I picked the roads jirimanye tinga nchisare gete ngachibeka wono within the budget ya 39 million. Yes. Ali no to kubeka chibe amangana ya magendro ebe chinyagitari chetu chi dispensary chetu ebe na mangana chipara amache chibese chichikuba controlled na executive. Yes. Nchega asiane no ko basa na ki chibese chinabe gite budget chakoremere mo gosinjira akoremere na nda kubuli bese rende ki rase budget nimbe gita lingi tara korega at the end of the financial year I'll have to make sure nga chibese chiri chatumikire kujaralia asu mwananchi ulia onchorete so bese chintuli kwe koboko chikoba controlled na executive chikoremeremo maite wona into county unlike serikali nene abajumbe mbobo the CDF ntondo wa CDF this was a local arrangement among government so that te basa kutoka maiga maite bintu bya gakoru kenyeji kwanyora omugabana gagwanchiriri kokora magendere wodi gite utige wodi gite. Yes. Kwanyora bintu gite chibese chinyingi chiachire nsemo gite chin abantu gite bachandi gite ono tu igwana na ki chibese chichonsi we kato chibage chiwodi chonsi chinyore equal distribution of these funds. Yes. So that natokora magendero otokora magendera alia omwemzi yamanyite na ki amache na aborite asigita akor ku kiomiti amache na aborite monga amache na aborite ko senkigugi tikege simage koreki kebe kworo so bantu baba sa ku mistake ninga juweze jingongo gutoroka mukayo more koboko anyway to propose chi project yes chakorwa mashima ningoboliri boli kirokende how do you influence kyakogera nabo umunyakonda gocha as a site igagocha nabantu baye ose ngubwati uremero bili kwenekera nyo munyakondo gochaga ali utumire abantu bekenyero kiago bali bwatu bumanyi plumbing nega ne irioro abantu bali boko bokoiga how do you just influence ensemble abuma te wono no nakigero tokorwa barai ekere contractor ya chire ya erwe contract maybe yoko rosi CD class totebe chironge ya erwe class ke mogi CD ke wende korosi go contractor kere go charia ego to go expect kera hacha buna contractor no mo engineer maybe ngoto karoro aba ntobote chifundi gali ase binyoro bito bona wono chironge ne bwate chifundi we don't expect the fundi eru nyali bali chache. Yes. Echego korega asikironga se wodi yake susu ose contractor iru ase wodi ya ibeno ose re wodi ya masimba echego kora ali we expecting omuntu oli oranga alia nero kwegwe miremeye because nabwato bumanyi neba plumbing iyo abantu bakorete plumbing kurose binyoro nabange sana so incha se wodi yane every project iko chakokorwo yes abenyeji bali babwato bumanyenye ne chifundi no chikuru around that place. All right. We love to agree so that nakabesa aka ondanyole nera so meri umwana byabora sa tabuti kugenda ale kuli kibesa chiyo menejinga mweshimiwa echinyinge ndo chigo chirigeretie ensemo pare kwanyala ko bukuru irenga kwanyire libagali nene kwene kibona chipara chabere galia naro kubulie para yetundu bali ya nyangonda gochia nyanturago maiga yeskuru ya kiamo kama farm unyara ko buko yirigelia senchiro bwekira ene para ke exactly yakotenga para ekurua ase tundu bali ya nyangonda osanyangonda gochia nyanturago maiga yeskuru ya kiamo kama farm pare you unless you limbo no ya ya chakire anyway because mata limbo ate budget ase budget imbegete para kwenda gochike gogi primary yes ochimwangaza ne ronkagerete probably next month igango chakande kunyakora nguchakire okoro yemona sana oversight role yaino as a county government numanyete umusimamo ubwo wose kiama kia okorengana na ubutererwe county nigo more ensemble kweneke mwakore oversight role as ubuteneneri anenwe serikali ya county ya Kisikurwa as a county assembly. How is it oversight role ito omuralia misi maite nchigona chori tune chama ya UDA yes na serikali yetu maite ne azimio ye county na serikali nene na serikali ya UDA bona wekato tupimane ase birengere bya magendero ase ngencho mugabana to nimanyite
nabwate birengere bya guchiasa abantu yes no into aba MCA no ndebwe nsio chorire ndeta yobate bona mangano mayete bya mantonya teregete insake yes siasa bono nkando siasa na magendro bine bintu bibere ne bintu bibere siasa kreya era bono to isasa to kate bono na magendro to korra abantu so we are pushing for the for development cross a county guchiasa bananchi anene mono tindara mochando ndatebe nga ase role to oversight nganero unless guchimutua lakini wekera bonega pushing on well na ndeni manyete nga nto begete gia kabisa no mugavana ito nto mupushite kabisa irinde bintu biwendre guchimutua ase ngincho expectation yaba akichikura igerego mono tutachiti ko gwikira nikire chitu unabona oroje naenda gete naenda matanga alinge giteri garia kanyora abangene bakorenga Mario Gotayo dispensary ya giteri the same challenge nere as dispensary ya Friends nere as dispensary ya Keani no nyekya mukama unabono amangana ya Mario Gotayo na bwate challenge kidogo ntwanya chagita senchira ya lengengia no nyamugabone ito mayetekere twachakirete urayo bo unatwaswere to bisiga priority yo mugavana ya lengenga amarioga nyagitari amarioga nara atogete lakini bona naenda angere gokoraki angire gokea ono we are going to push amarioga ikira abantu baita sengencho bangire koramika amarioga takoritiki tayo ono amara naberego umwancho muri mweshimwa chinga kichachire kigimande ketundarigiriko mayo kwa nengwana yago mwele na gotanga kuna cheki zilikuja za wanafunzi na kumbe walikuwa wamecharge shule hizo cheki zilienda wapi are we waiting for tournament yago tabangonyara ko gutarira chi clubs igari eri ndonyara ko kumanyo muchando bagende to ko bagwetera kwanira ngo mweshimwa igore mangana ye basari basari ntwa ruwe basari say last financial year ekeretua swete obisi etua nyorete regime ya rengo ya rusete mangane basari banye chagete bageka kero kende katiga bakanyirusyo lakini keretua swa tukanyora chigira chiri governor yete ucheso monanchi na chitu aliyete aso monanchi chiramo engana ye basari ntwanye kwandete sana tukaisanza no mugabana tukaiwana nga tukuikatuira nengana ye basari governor gancha basari kairana people applied tukaruchi basari tuwa etu kire ward ya etu 3 million ase wodi ya Kisusu na temete ko ruchi form ase nchere tabwati bwanchire bonde bwensi mbwate chi sublocation 14 kire sublocation ya nyorete at least 70 forms twa to 1000 forms ono gwikatware kuchiwaga across the a challenge ya tokira alinensi ni sana because bunanche almost 3 million was spent ase wodi yane onde bwensi utagete kumanya na bakwenda ali aso bisho MCA notice board ni begetabu asa bana bonsi pibakoreteki ba benefit ya se basari sipokuwa chiskuru nchiro mo especially chiri chesko chibesa mbataru te chi account chabo buya okonyore bese gotomu naende yahira na senge account yali teri ko exist abande bakabeka chi account chiri chi arenge chi nkoro chitari gukora egasi so a challenge to bwate bunanje na abanafunzi yange 30 watachiti konyora chibese chiguchichi school chabo of which ningirete claim as a ministry to education ga as a county chibese chitoke chitumugucha si school rinda bana bakoreki banyore chibasari marago yabona mbiyamana sono meshimi I gave you a very short notice tigangirira bagire kwakranga mbiyamana singe correspond na gocha se platform buneyo omwanchu muligire bwekita senikende zitibya neno mwake kura bwe word ya Kisusu era nyara kwa komanya emerobiri miya obwate asinge nchu word lengana yawe mweleke kimando chidaka chitu cyariro mushi mbiyamana omuralia misi aso wonchi kaiga irinde sange nabantu baito bagisusu na inde nchabutambe tinko ebagwakera abantu bagisungambya mono isi senge njo yoko ngali baga emyaka 5 elinde mbakorere gazi ntagete ko kwirana Nyasaye ngambya mono ase amatuka ya makena abero obisi na asomere bintu birinta amanyite kurumayaga na amanyire nga enchira nero turabase kuligiria abantu baita magendro nonye gwetani siko ye ward chibesa mbegita se budget ombegete chibesa chigo kuna kiro mwananchi ensemo ya mache nimbegete chibesa ensemo chipara nimbegete chibesa ensemo ya ICD nimbegete chibesa nechira chiritwali yerito mwananchi mo especially chirina atebete unabono eire nchandete weika emochari to kase
nyagitari ya Gesusu level 4 yes ere ntanga ni chandete sana ere akabere abantu baito bamasabo wega banyore dispensary ya bachandre mono sana semyake menge na nechira chinyinge bono chi basari ntwekera nti na ndo bono tuwa mentre from 3 million to 5 million bwango igango chaka tori naenda gukora public participation yo kuruchi basari chiri chiko cha kwena nuka December January abanafunzi bairandre school igo ntagete abantu bagesusu nyasaye kanchete iga naende kibangete libageri tutaramo na barabu alia senda nyare gwikirania ninsu gumenyikirani alia senta nyare gwikirani na haro ni manyitinga abantu baito mba understanding igati tindanyara asenye nchege ndugete negendugete but ni manyitinga ebintu byonsi kitoramo na ndikitobegete nyasaye mutwe yes ntwikirani chira chonsi nanda nimba korre merimo kulingana na chira chirinali etembia man biamana sana mheshimiwa nyasaye konya na ikirogendete amone meroberio ya magendra se wodiago abigo aseko constituency enkima ya Nyali bari Masaba na mwancho morigere biamana se nchukwira na kianga kwire libagari yago amabuli yago nabekerangari kiago kiabere kiengencho kigima imegeta seni kiandizi tv ule nyarako bako enekia muneli ogine chibiche cyago chire asenchere wikiraniga korokwa abigari nyanchama no tokubutolera engwana yitu ya bene emarago bayabona sobate omweshimiwa Anthony Kirage korwase wodi ya Gesusu asitwakwanire amange komera natore amona ichisaseto cyabona botuko ase okumanyia amayenganya reko bagwateka kurwa chingongo ao twara obuligirerio bya imegata seni Kendizi TV.